Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv yuav los piav txog ib zaj dab neeg rau peb sawv daws mloog ua ke na. Zaj dab neeg ntawm no muaj lub npe hais tias Ntxawm Os Txias Tsis Muaj Txiv no na. Thaum ub muaj ib khub niam txiv nkawd sib sib hlub heev, nkawd kuj los sib sau ua ib lub neej tab sis mas tsis ntev tom qab nkawd kuj tsis muaj me nyuam li, nkawd mus kho kho kuj yog tias kho thiab kho los nyob los tau ntau lub xyoo heev lawm, nkawd thiaj li yug tau ib tug ntxhais nkawd hlub hlub heev, nkawd muab hu ua Ntxawm. Yog li ntawd tsis ntev tom qab tau muaj xya yim lub xyoo xwb, Ntxawm loj zuj zus tuaj. Ntxawm yog ib tug ntxhais zoo nkauj thiab loj siab, kuj siab zoo txawj xav, tab sis tsis muaj txoj hmoo. Nyob ntev tuaj Ntxawm kuj tau mob ib lub txia rau ntawm caj pas. Ntxawm tu tu siab ces Ntxawm twb tsis mus kawm ntawv li. Ntxawm nyob thiab nyob, Ntxawm tej phooj ywg mus kawm ntawv tag, Ntxawm niaj hnub nrog Ntxawm niam mus teb xwb. Ntxawm tu tu siab hais tias cas yus txoj hmoo phem ua luaj, twb xav hais tias ntshe yus yog yus niam thiab yus txiv leeg ntxhais xwb es yus yuav tau mus nrog luag tej kawm ntaub kawm ntawv. Tab sis mas Ntxawm tu tu siab ces Ntxawm twb tsis mus kawm ntawv li. Thaum muaj 15 xyoos, Ntxawm kuj yog ib tug neeg zoo zoo nkauj, muaj ib tug tub hluas tuaj thov yuav Ntxawm, Ntxawm twb tsis kam yuav. Ntxawm xav hais tias nyuam qhuav loj xwb ces nrog niam thiab txiv lawv nyob ob peb hnub tso. Nyob nyob los tau ob xyoos ntxiv tom qab, Ntxawm tu tu siab ces muaj ib hnub Ntxawm hais rau Ntxawm niam thiab Ntxawm txiv hais tias, kuv niam thiab kuv txiv, kuv ua ib siab mus zov qaib thiab zov npua pem teb os, peb cov qaib cov npua muaj muaj plis los tod li, twb tsis muaj leej twg zov ces kuv txiv neb nyob nram tsev no, kuv mus nyob pem teb, kuv mus zov qaib lawm. Ntxawm niam hais rau Ntxawm hais tias, me ntxhais, hav zoov loj loj koj tsis tau luag tsis mus na, nrog koj txiv wb nyob twj ywm xwb. Txawm hais tias muaj muaj plis muaj muaj tsiaj los tom los koj txiv peb mam li mus saib xwb os, koj kav tsij nyob twj ywm nram zos no. Ces Ntxawm kuj tsis kam, Ntxawm hais tias, niam, cia kuv mus nyob pem teb, peb thaj kua txob fab thiab ces cia kuv mus dob. Ntxawm niam kuj tsis pom qab hais li cas, Ntxawm niam kuj cia Ntxawm mus lawm thiab. Yog li ntawd hnub ntawd Ntxawm thiaj li sawv ntxov ntxov los tu khoom, tu tau ib nra khoom, Ntxawm nce mus pem teb. Mus nyob nyob tsaus ntuj pw kaj ntug ib hmos tag kis, Ntxawm twb tsis nco qab yuav ntshai dab tsi, tab sis nyob mus thiab nyob mus tau ob peb hnub tom qab cas Ntxawm yeej tsis tshuam tau luag li lawm. Tab sis Ntxawm kuj ua lub siab loj nyob thiab. Yog li ntawd tsis tag, Ntxawm tsis tau luag li lawm, ces Ntxawm muaj ib hmos Ntxawm ua npau suav, muaj ib tug hluas nraug zoo nraug los nrog Ntxawm nyob. Ntxawm kho kho siab, Ntxawm piav tag Ntxawm tej kev kho siab thiab Ntxawm lub neej rau tus hluas nraug ntawd hais tias, Ntxawm yog ib tug neeg uas tu siab tshaj, tsis tau nrog luag mus kawm ntaub kawm ntawv, thiab tsis tag li ntawd los Ntxawm tseem mob Ntxawm lub txia thiab Ntxawm chim siab dhau heev lawm. Ntxawm tsis pom qab yuav ua neeg nyob. Ntxawm tus hluas nraug ntawd hais rau Ntxawm hais tias, koj txhob tu siab mog, yog koj tsis xaiv kuv no kuv mam li yuav koj, es koj mus nrog kuv nyob xwb. Ntxawm hais tias, koj tsis nyiam kuv, kuv yog ib tug neeg es muaj muaj mob koj yeej tsis nyiam kuv. Ntxawm tus hluas nraug hais tias, txhob hais li koj, koj yog ib tug neeg zoo nkauj, kuv nyiam koj los mas. Ua cas Ntxawm hnov los yog Ntxawm npau suav xwb, lub hnub twb tawm siab siab lawm. Ces Ntxawm thiaj li mus rau pem luag teb, Ntxawm mus dob dob kua txob tag, Ntxawm zaum pem luag teb, Ntxawm de tau nplooj los Ntxawm tshuab tshuab, Ntxawm qhia, Ntxawm tshuab, Ntxawm piav tag Ntxawm lub neej txoj kev kho siab. Piav tag los yeej tsis zoo siab li, Ntxawm los rov qab los nram tsev los pw. Hmo ntawd ces Ntxawm rov qab ua npau suav, Ntxawm tus hluas nraug rov qab los nrog Ntxawm nyob. Tab sis Ntxawm tus hluas nraug los thib no ces nws los hais rau Ntxawm hais tias kom Ntxawm mus nrog nws nyob. Yog li ntawd Ntxawm thiaj li tau teb nws, nws hais tias kom Ntxawm nrog nws mus, nws yuav coj Ntxawm mus nrog nws nyob. Ntxawm kuj pom zoo thiab, yog li ntawd nkawd thiaj li mus lawm. Hauv Ntxawm lub neej, Ntxawm muaj ntau tsav ntau yam nyuaj siab heev, tab sis Ntxawm qhia tsis tau rau leej twg. Yog li ntawd Ntxawm tus txiv thiaj li txiav txim siab coj Ntxawm mus nrog nws nyob. Tab sis mus ua neej nyob rau hauv nruab yeej xwb, nyob saum neej no ces Ntxawm twb tsis muaj txiv. Qhov Ntxawm tu siab tshaj ces vim yog Ntxawm tsis muaj txiv es Ntxawm tu tu siab xwb. Thov ua tsaug rau ib tsoom phooj ywg uas soj qab nrog kuv mloog los xaus li no nawb.